wngkhai. Dhorna ni bisingtwi chwng kaham no sara desh ni borok abo sikha. Je political bosses rok Delhi tongnai, including Home Ministry, PMO, Central Agency, jotono phaikha aro. And we now know clearly, chini Greater Tipraland ni movement tamni, omono twi definitely Delhi o tabuk jor dokhor da choli tongo. Ebong agami din, we are very sure central government omono twi kok ma sanai. Abo omo asawi nogo aswk tongjaknai, chini choba choli ma tongo. Sir, Home Minister ma malaikha? Home Minister bai chwngno kintu kuno minister bai malaiya, karon malaikha hwnkhe alliance wng thangkhe alliance hoye geche, ei somosto kok samani. Central agencies ni bisingtwi chwng memorandum ma wngkhai, ebong dhorna ni bisingtwi chwng kaham no sara desh ni borok abo sikha. Je political bosses rok Delhi tongnai, including Home Ministry, PMO, Central Agency, jotono phaikha aro. And we now know clearly, chini Greater Tipraland ni movement tamni, omono twi definitely Delhi o tabuk jor dokhor da choli tongo. Ebong agami din, we are very sure central government omono twi kok ma sanai. Abo omo asawi nogo aswk tongjaknai, chini choba choli ma tongo. Sir, Home Minister ma malaikha? Home Minister bai chwngno kintu kuno minister bai malaiya, karon malaikha hwnkhe alliance wng thangkhe alliance hoye geche, ei somosto kok samani. Central agencies ni bisingtwi chwng memorandum.